ullumikkut ataasinngorneruvoq, ataasinngormat kingullermik immiussinngitsooriarama ullumikkut eqqartugassakka marluupput, ataasinngormat kingulleq immerniarlugu. Silagippallaaqqimmat silami immiussivunga, seqinnisaarujuunnguaq massakkut unnukkut arfineq-marluk qaangereerpaa. Eqqartugassara siulleq solstiftiuvoq. Matasimi 35 kroneqarpoq, naluara sineriammi solstiftinik allanik pisiassaqarnersoq. Kisianni soorlu taskermioralugu iluartorujuuvoq, arlaannik nassilaaginnarlugu. Immaqa soorlu uanga paliasuutiga aajuna. Tanipallalaaginnarsinnaallugu. Taava aappaa naluaraluunniit qanga pisiaanersoq mersukulaartuunnginnama. Aappaa immaqa isaasalerlugu akikinnersaavoq. Ujalussiaq nalinginnaasoq. YouTubekkunnaasiit misissuillunga nassaalerama. Ima ujalussiami qallutinut uttuttaraat. Taava teknikki assigiinngitsut misissoriarlunga, misilittaalaariarlunga teknikki iluarinerpaasara paasivara takisuumik. Talerisiarlugu imaattoriarlugu. Kipigaanni taava qileraanni nalinginnaasumik ataasiaannarlugu qililaaginnarlugu naammassoq. Taava taamaaseriarlugu kaajallatsillugu millisillugu silinninngulaarlugu ujalussiaq. Taava qallunut uttunnialeruni unerlu pinialeruni, tungernut kaavisissuaq tallimariarlugu en, to, tre, fire, fem. Taava uunga imaattoriarlugu qummuulaaginnartarlugu. Ajornanngitsuuvoq qallut nuttuttarpaat taava. Illuatungaa pinialerukku. Illuatungaa pinialerukku silammut. En, to, tre, fire, fem. Kaavittarpoq. Amerlanerulaarsinnaapput immaqa. Unali atortalerakku, nuttut atoqqinnikuunngilara immaqa massakkut qaammatipajaa atoreerpara misilillugu. Ima, uanga meqqukitsunnguugama ajornartorsiutiginngikkaluarpara kisianni ilaasa ajornartorsiutigisaramik maani aamma meqqut ersarittorujuit. Taava aamma taakkununnga atorsinnaavoq. Taava errortariaqanngilaq ataasiaannaq atorsinnaagami. Uanga iluarisorujussuuara. Solcreme nalinginnaasumik ima UVA UVB-mut illersuuteqalernikuugami mærki sunaluunniit atoraluaraanni akikikkaluarpoq akisugaluarpalluunniit, UVA UVB-mullu illersuutitaqarpat akia apeqqutaajunnaarnikuuvoq kisianni nunanut allanut ukassaguit, nunanut allanut cremeqartarpoq kræftimut qanoq taasarpaat. Kræfteqalernartuusinnaasut. Taava kisianni Danmarkimi inatsiseqarpoq. Taava cremit Danmarkimi isertissanngitsut. Taava nunatsinnut aamma ilimagaara iserteqqusaanngitsut. Taava nunanut allanut ukassaguit cremisilluarsimanissaq uanga siunnersuutigerusunneruara kræfti taama. Kræftiuneq akiorniarlutigu. Ima solcremertartugut. Taava aamma soorlu kræfteqalernartunik cremissuugut. Taava pisilluarsimanissaq siunnersuutigaara angalassaguit nunanut allanut. Nunatsinniiginnassaguit Aamma solcremertarnissaq assut siunnersuutigaarsugalugu avannaani ulloq naavillugu 24 timer seqinniinnaavilertarpoq. Ima misigisarnikooqaara uanga amikkut isikkullu seqineq saperakku niaqunngusarnikooqaanga soleksemertarlungalu. Taava kisianni massakkut tassa seqinnarneranni peerneq ajorpakka amerlasoorujussuarmik peqarpunga taskinniittarput ilaanni tallimat biilini marluk ima ininni marluk suliffinni ataatsit piareersimasuuteqartuaannarpunga. Cremerlu una aamma taskinniittuaannarluni. Una qillarissuuvoq. Allamik peqarpunga, qillarippallaanngitsoq soorlu uani, palipajuttalertunga kiisami. Imaattoraanni tanikkaanni qillertoq takusinnaavoq. Ima en timeluunniit tassaneereeraluarpoq suli qillertorujussuusoq. Taamaammat nuannarivallaannginnakku, qanoq? Aki apeqqutaatippallaarnagit pisiniartarama, tassami soorlu akikinnersiorlugit. Taava kisianni aatsaavissuaq pisiniarpunga aki apeqqutaatippallaarnagit. Ima 156 koruunilimmi mikisuaqqamik cremersivoq kiinannut assannullu atortagassanik, unatut qillarippallaannginniassammat. Nå, misigisimavunga ataasinngorneq takinaalaarlugu aamma marluugamik. Paasisaqarnerorusukkuit ima ujalussiani qalluiarnermut tunngasumik aperiinnarina. Ima, apeqqutit amerlassappata videoliorumaarpunga ima ajoqersuussummik. Ajunngikkisi solcreme eqqaamallugu, solcreme ima aminnguit kusanartoq illersortussaavaa. Meeraqarusi meerannguasi solcremertuaannarlugit. Ima arlaannik nalunngisassat eqqaalaartarlugit solcremerpit. Tamatta immitsinnut illersortut pitsaanerussaaq. Ajunngikkisi, tusaqqiliuk. Bye.